Ahora que me acordé, hay que hacer otra cosa. Voy a tener que cambiarme la ropa de nuevo. Dame el watching. Bueno, ya nos cambiamos, ya estamos listos para ver qué vamos a hacer. Bueno, no sé si ustedes se acuerdan de una banca de la cama que se hizo yo lo compartí en unos videos anteriores. ¿Se acuerdan de esto? Bueno, pues va a ser lo siguiente. Estoy ideándome hacer una mesa para poner una sierra, o sea, una sierra de mesa. ¿Cómo lo vamos a hacer? Ahí pues vamos entonces a pensar, con la ayuda de Dios primeramente, antes que nada, vamos a estar viendo algunos videos. De hecho, vamos a estar viendo este video que tiene que ver con la mesa que vamos a estar haciendo. Así que, pendiente y vamos allá. Bueno, familia, si ustedes ven, ya estamos aquí bregando. De hecho, mira las patitas estas que antes era de una base, no sé, me trajeron acá. Y como se ven fuertes, pues esto lo voy a preparar para entonces a ver si hacemos lo que es la sierra de mesa. Que de hecho la sierra la tengo por ahí, ya mismo se la voy a enseñar. Así que vamos a seguir, vamos al mambo. Conseguido esta gavetita y voy a ver cómo le hago para ponerlo aquí debajo. Así que seguimos inventando, ¿verdad?, para esta mesita y a ver cómo nos va quedando. Después de un largo tiempo que no trabajaba con la mesita, con la sierra de mesa, ahora vamos a continuar haciendo este trabajo, esta labor, para ver si por fin terminamos. Así es que seguimos la marcha, vamos a trabajar.
Bueno, familia, aquí estamos todavía trabajando con la mesita. Mira que me ha costado trabajo y tiempo también, pero aquí les estoy mostrando, ¿verdad?, acerca de lo que estamos haciendo. Y vemos aquí, ¿verdad?, en esta área donde es que va la sierra, ya está, ¿verdad?, el cuadrito donde va puesta. Tiene doble madera para que sea fuerte. Así es que espero hacer una buena mesa. Así que miren el video, no se quite, termínelo hasta lo último. Bueno, y aquí por fin hemos terminado la mesa, la sierra de mesa. Vamos a trabajar y hacer otras cositas, pero aquí les dejo, ¿verdad?, este video para que lo puedan disfrutar y sobre todo con este mensaje final. El libro de Colosenses capítulo 3 versículos 23 y 24 dice lo siguiente: y todo lo que hagáis, hacedlo de corazón, como para el Señor y no para los hombres, sabiendo que del Señor recibiréis la recompensa de la herencia, porque a Cristo el Señor servís. El Señor ve que nuestro esfuerzo y nuestro trabajo no es en vano. Él es el que nos brinda las fuerzas para hacer cada trabajo y también nos bendice a cada uno de nosotros. Dependemos de Él porque Él nos da la seguridad también en cada trabajo donde podamos ir.